Cov tom no tseem muab kuv lub tsheb tuaj thauj hluas nkauj thiab, koj yuav thov tuag ntag los? Chim tso. Ua li. Tsis xaj koj coj kuv lub tsheb mus thauj hluas nkauj li ko los? Kuv tau thauj. Koj txhob dag dag, kuv yeej pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag na. Os, kuv thauj txiv Npis li phooj ywg txiv Npis xwb. Thauj rau txiv Npis li cas na? Kuv pom koj thiab hluas nkauj xwb twb tsis pom txiv Npis li na. Koj tsis ntseeg koj kuj nug txiv Npis. Muab kav ces tsheb los. Zoo mas tsis yoos chwv kuv lub tsheb kiag li na. Koj txij hnub no koj txawm ua dab tsi los kuv tsis ntseeg koj li. Tsis ntseeg koj liam. Ua neeg nyob na tsis muaj hej phum li. Mus khaws lawv tej qub mas nyuaj. Yaj Yim, kuv npau taws tshaj plaws li os. Tsov tom dev thawj tswj ntawd tseem muab kuv lub tsheb coj mus thauj hluas nkauj, mas chim siab tshaj plaws li. Ne, vauv lawv tsis ntseeg qhov paj caub os. Koj puas paub hais tias cov niag tsov tom dev thawj tswj ntawd na, thaum nws tsis muaj chaw mus ces nws los thawj yus ces nws txuj ua zoo ua txhua yam rau yus. Yus xav kom ntxuav ko taw los ntxuav, ntxhua khaub ncaws los ntxhua, ua kom yus ntseeg nws siab. Koj puas paub na, thaum yus pib ntseeg nws siab ces nws pib ua phem rau yus na. Qhov ua phem ntawd yog li cas? Koj puas paub? Nws pib muab yus tej lauj kaub qiv rau lawv coj mus hau nqaij aub, muab yus tej riam tej taus ntse ntse rau lawv coj mus tsuav pob zeb, ho muab yus tej qhov peeb kim kim coj mus phoo ntsaum ua dog dig, muab yus tej khaub ncaws tshiab tshiab yus yuav kim kim ntawd na coj mus pua zam qaib tag, ho muab yus tej tshuab tshuab plaub hau no na coj mus tshuab paj kab laug sab ua dog dig, muab yus tej qau liab yus yuav kim kim na coj mus teb nruab ua dog dig xwb na. Cov niag tsov tom ntawd na phem tshaj plaws li hos. Hais tsis li, ob hnub no twb pib muab kuv lub tsheb coj mus thauj hluas nkauj, ntshe tsis ntev nws twb yuav muab kuv cov qhov peeb coj mus phoo ntsaum, tseem muab kuv lub lauj kaub coj mus pub kiag lawv hau nqaij aub ces kuv lawb kiag. Yog lawm nrauj lawm, nyias mus nyias xwb, koj pheej yuav nyob ua dab tsi lawm? Ze ze qhov koj mas Nyab Yim, hnub niag neej mus khaws lawv tej qub ces dhuav dhau li os. Xyov ua cas koj nyob tsis taus li thiab as. Nyuam qhuav nrauj kiag txiv los xwb, pom dheev Xab xwb mas twb tsis xwb paj vav li mas, tam sim ceev li ceev mus yuav Xab. Luag tej tub hluas na coob li coob cas ho tsis yuav na, ho mus yuav Xab ua dab tsi? Tub hluas qhov twg na, twb tsis pom ib tug tub hluas li, tsuas pom Xuv niaj hnub tuaj piav tes, kuv nim paub nrog nws piav tes cas. Los lawv yog tub hluas na, zoo dua koj mus khaws lawv tej qub txiv ko na. Txhob hais tsis ntau ntau, kuv saib koj los laus lawm thiab. Yuav ua tsi ces loos mus kiag xwb mas, yuav nrauj ces nrauj kiag, ho yog tsis nrauj ces nyob tus tub li tus mlom twj ywm xwb os koj na.